Phuloni constituency keparlo Jengreng Bey arong Pathuak Lam along APHLC cherok tok amei kangni. Patumi Phre niphai isi arni analo porphai kre-hini ra chitim apor malom Jengreng Bey Pathuak Lam along APHLC mei padopon. Bangso mei charlipon lake APHLC Phuloni Constituency Committee President Dhoniram Timung ahin pensi mei charliponlo. Lapen alohi aman pen nangchetongdun lake APHLC Central Committee Organizing Secretary Kursing Timung, Howraghat Constituency GS Kison Killing, Youth Wing President Ajoy Ronghang, Youth Wing Secretary Rangsina Teron, Women Wing Secretary Ronjana Tokbipi atum chetongdun. Lapen kedamtang Chiti niphai phli arni Monsam alamdon kachetok along keche aso atum aphan inghoi kep kethopon kok ajok ning kangsamse chepaklangsi pini Jengreng Bey arong Pathuak Lam along APHLC amei kapado along kachetongdun kethom polling station arat lake Habe Kro PS, Bonghomthari PS lapen Biswanath Pathar PS, la kethom PS arat atum chingrumsi mei ardi pidunlo. Phuloni pen Mirjeng Hanse report, Karbi Daily News. Jengreng Pathuak Lam along, Jengreng Bey Pathuak Lam along pini Longthom a-PS pen kachingrum amei padopon nangkok abangke ilitum kethan dam pulote therak meme alam, chijinso meme alam, puthot si ako itum arum kesun thunang abangke lake, aphrang kedam abangke lake, heloving alam non abangke. Laphan si itum arong arong le chesong thunang, mei kepado thunang abangke lake dingduk meme alam. Athe la-an arni rat atum aning kachethe, bangso accord kachetok ke Hemprek mate Autonomous State longpo pu penang an arat atum ta aning kachethe dolo, penang an asongja pu atum ta aning chethelo, apran amo chipilo. Sita halaso tarik phli alam abangke ilitum akhei aphan kanahok thepik. Det ke, komat aphan kapherelo alangli? Himanta Biswa Sarma alangli kaphere ma? Pini alangli pulo, Himanta Biswa Sarma ke hai nangchiningridun pensi itum sitket kedet. Te Karbi Anglong nangchiningridun pen, nangli Karbi Anglong arat atum nangchiningridun pen pulo nangli klem haihedet kente. Nangli Karbi akhei aphan kachinghon ma lahenlo angthek kente. Himanta nangchiningri pen nangli sitket pedet ke lake, komat aphan nangli kamatha damsi nangli komat, kopi akamatha masi la nangkepek damlo te. Nangli Karbi akhei aphan lahenlo ma kachinghon angthek kipi kente. Labangso alangliphan ili arju ingtunglang. Hala seat kep alam. Alangli pulo aphrang pen open pulo, penang atum ta mesen pulo. Lapen penang asongja pon ke non laso accord ke best accord lo pusi pu. Halasi, hala best accord atum aphan ili arju ingtunglang. Nanglitum constitution lang ma langle ma? Nanglitum jongsi la-an kethek pulote itum debate donang. Jongsi APHLC pen nanglitum debate dohai pulote vangoi. Hala open for all mesen pu asongja pu atum chedan nang itum constitution ateng pen. Neli aphong aphong along atum aphan kipu. Vanghai ma? Jongsi nangtum law ateng pen itum laso debate donang. Jongsi vang pute, vanghai pute vangoi. Lapen isi alam, pen isi a-press meet along nelitum APHLC aphan nangkether abangke lake ningdukpik nelitum. Karbi arat si pini ke mekkri menglang ako dothu nangkoklo. Karbi arat aphan nangkether abangke lake ningdukpik, ning-oipik lake. Athe nanglitum aphan la-an arni nelitum nangkapathe, nangkapadingdun pen pini ke nelitum aphan nangturchor abangke lake henopik alamlo. Nangtum komat alam karjusi, komat alam kekroisi nelitum aphan pini la-an alam nangkipu longloklo ma? Lahenlo itum ningdukpiklo abangke. Athe nanglitum ta Hemprek ajoine si penang an asongja pu atum apran amo chipadamlo. Longri ajoine si pini itum aphan nangther abangke lake ningdukpik. Nangtum nangjinso si ma nelitum aphan? Nelitum aphan nangmathathedetlo ma? Pini itum seat kep pegri pu nangpudun apot nelitum aphan la-an nangpu abang nelitum ningdukpik. Karbi akhei aphan pasung nangne pusi nelitum ke la-an ta nangpudun chot. Nangtum chetoklo mesenlo, nangtum tangka vanlo, development vanlo, nangtum aphan nangpudun dia thai ave. Nangtum la-an nangchesong pilo Karbi arat aphan. Nelitum nangpudun ke la seat kep kepek abangke nelitum nangchedon thekthe. De nangtum ako nelitum laso nangjongdundet apot nelitum aphan nangther pu abangke lake konat pensi nelitum aphan nangmatha si laso nangputhulang te. Lasi neli non kejutsi nanglitum aphan pini press media ahin bang bang ke ni alangtum aphan neli kechiningri abangke non kechiningri le thotlo. Jongsi nelitum aphan nangtherthe aphrang, hala keche aso atum aphan seat kep kipi along te chi-scrap moi. Lapen hala paragraph 2 sub paragraph 7 Hemprek heloving alamlo, Autonomous State heloving alamlo. Non puthot laso aphansi ako itum kachesong thunang pu abangke lake Karbi akhei atum aphan isi kachenek kacholo asonsi tekam longrong lo abangke. Ilitum kejapon Team Karbi Anglong si alangli si pini ke signatory lo. Alangli ta pini ke Hamren sub branch along alangli ta president lo. Halaso president alangli halaso kemang ahut ke hemprek nangji pulo. Hemprek ajoine si jail chethap nanglo. Pini alangli CM mandet, EM nangmandet aphi abangke hemprek aphan abangke panung thukuk. Labangke rat aphan isi kachongthui asonsi mandet. Ke la nanglitum APHLC pen kopisi pupo la council kachari atum aphan? Council kachari atum aphan neli kipu kangtung abangke, lake rat aphan, Karbi akhei aphan kachojor damdet abangsi pini abangke chepaklang ronglo. Athe Karbi Anglong arat ke alangliphan kepahai ke, Karbi atum, Karbi akhei jok nangji, longri jok nangji, longpat jok nangji pusi itum CM kepamanlo ke. Itum a seat kep keche aso aphan pinoi pu ilitum CM kepaman kali alangliphan ke. Keche aso aphan longle peknoi, keche aso aphan sakuri peknoi, election nangthurdunnoi pu ilitum CM kepaman kali alangliphan ke. Laso amonsam ketok, kechetok ke, keche aso aphansi pini ke anghoi pekponchu. Labang Karbi Anglong arat abangke lake kroi thekthe. Alangli pulo 99% a Karbi arat ke kroilo pu. Te non Karbi Anglong pen angtan kedo Karbi atum pi pulote ningduk chepaklang nangkok ke, kekroikre chepaklang nangkok ke. Halatum ta kamatha thek ajoksi pini ke ningduk chepaklang nangkoklo ke. Itum ta kroidun thekthe laso aputhak ke pu. Kopi apotlo kroidun thekthe ke? Haladak abang pulo, seat kep jongsi keche aso aphan pidet, lipute keche aso atum CM nangmandundedet pu CM Tuliram Ronghang kehai alangli lamchak chipi-unji ma? Mo arnisi ke keche aso atum CM nangmandunde pu alangli lamchak chipi-unji ma? Un-e. Athe batbom bom monit aphai ke. Jongsi hala bang keche aso atum vangbom aphan jongsi itum khang-un thekthe lipute, CM kali kadokave Karbi alongri masi nangcherai detji lake. Nangtum Tripura ta theklonglo ke kadokave ta. Lasi lason abangke alangli klemkledet nangji apotlo. Pen rat aphan lason ke chongthuithedet nangji. Lasi jongsi kevangji arni Karbi arat aphan pajokji, longri aphan pajokji pulote itum Karbi Anglong Autonomous Council non kecharibom Team Karbi Anglong aphan ta Karbi Anglong pen itum hataudet nangpo. BJP aphan tame hataudet nangpo. Ilitum election ahut itum jakong chepaklang, halaso ilitum kachesong. Rat atum kachesong. Te la non la BJP sorkar atum abangke pulo 26 seat abangke la abangke pine open for all lasi pu. La te la abangke non alangli la 10 la 44 abangke la abangke kimi-o pusi alanglitum pen pu ya la. Lasi neli Team Karbi Anglong CM aphan neli arju ingtung. Je hala 26 ke open pu, koloso a constitution, koloso a clause longlo, koloso a paragraph longlo ketok labang arju nangkokpo alangli. Jongsi alangli, jongsi laso aron karkan open for all pulote alangli ta constitution karkanlo. Alangli against itum ke constitution ateng pen alangliphan ta case pi-un ilitum pulote. Alangli constitution a violation si klemlo ke lake. Dak ke Sixth Schedule ke keche aso aphan le kepek kali lake. Dak ke inglong aso aphan si dak ke nang schedule pilo. Koloso a paragraph lo open for all ketok ke. Alangli pulo aphrang men open pu. Koloso a paragraph lo ketok lasi langhinang. Lasi laso influx mate keche aso aphan kepavang longledetji si song 24 pen Guwahati High Court along itum case pidamlo. Rengangjang jisonglo. Itum case ta haidetlo.